ruă ruih rĭm hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo mưn, tơlơi ƀuh klă. Yua anŭn kâo ƀuh lăng tơlơi krŭ anai mĕt wa ah, tơlơi ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phung roh. Ta ka ƀu lĕ ta pơkơdơ̆ng hăng phung roh, dăng ta dăng pô dơ̆ng pơkơdơ̆ng kơ dăng ta pô. Tơlơi anai yơh kơ ñu ƀu thâo jing bruă. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kâo ƀuh lu mơta kơ mơi dŏ anih čar Thái Lan anai. Lĕ dơ̆ng mơi ƀuh lu kơ ayŏng adơi ta, wơ̆t dŏ čar tač rơngiao dih kar kaĭ mơ̆n. Ka ƀu thâo hmâo pran jua hăng tơlơi gum gôp tơlơi mĭn ôh. Anŭn anai hrơi tơm brơi anŭn hlâo kâo kiăng kơ čơm rŏ ruai anŭn blung hlâo kơ mĕt wa ah. Ƀu djơ̆ tôm klôm ƀing mơnuih dŏ čar Mi ñu ƀu hiam ôh. Kăn djơ̆ tôm klôm ƀing dŏ Thái Lan ñu ƀu hiam, abih bang bruă. Hmâo mơnuih sat, hmâo mơnuih hiam. Samơ̆ abih bang bruă ta anăm lăng kơ bruă kơ ñu sat ôh, ta tui. Ta lăng kơ bruă ngă hiam ta tui yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng rŏ ruai đĭ hăng tơlơi rĭm čô ayŏng adơi ta, brơi ih ƀuh klă thâo pơñen kơ bruă ngă. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh hiư̆m pă. Ră anai, arăng thâo đĭ pơdah đĭ kơ tơlơi phung Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta rĭm hrơi mông, kơ anih lŏn tơpơngư ta dih. Hiư̆m pă, kơ đa ayŏng adơi ta lĕ ngă anŭn bruă anŭn pơdah anŭn ƀu djơ̆ ôh, ih ƀuh yơh. Ƀuah dăng ta pô lĕ. Anŭn kâo tơña lăng kơ ană plơi pla ta ră anai. Ta mă bruă hiư̆m pă kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang hă, ta mă bruă kiăng pơhơdip kơ ană plơi pla ta, kiăng pơdjai kơ ană plơi pla ta. Yua anŭn mơ̆n mĕt wa. Tơdah ih lĕ ôh, ih huĭ kơ djai. Ta huĭ arăng thâo. Arăng thâo yơh, ih tơlơi hơdip mơnuih ih ană tơpơngư. Arăng yap ih sa čô mơnuih Đêga laih. Arăng ƀu djơ̆ yap ih sa čô mơnuih Yuan ôh. Brơi ih thâo anŭn kơ ayŏng adơi ah. Anŭn anai ayŏng adơi ta ră anai ta ƀuh lu rĭm anih rĭm plơi yom tơlơi huĭ. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih, rơnŭk ơi yă ta đưm đă dŏ hơdip hlâo dih ruă ruai kơ bruă ngă. Yua ka ƀu hmâo kai kơjăp, yua ka ƀu hmâo mơnuih lu, anŭn kơ ƀu khĭn pơdŏp pơdah ôh, kơ huĭ kơ năng yơh. Mă bruă kiăng tơlơi hơgŏm, kiăng đĭ piar ƀiă. Pơ ta anai tar ƀar mơnuih lŏn ala ta thâo klă, mơnuih ta mơnuih, lŏn tơpơngư ta mơnuih. Ană lŏn ala plơi pla ta pơjing pô phŭn pô lŏn. Hiư̆m pă lĕ ta ƀu dŏ pơdŏp mơ̆n, hơbĭt ta či jing bruă dơ̆ng. Yua anŭn ayŏng adơi, tơlơi anai kâo ƀuh hmâo mơ̆n tơlơi rơngot kơ ayŏng adơi ta, plơi pla mĕt wa ta. Đa kơ găl mĕt, đa găl wa, đa găl nŏng, đa găl adơi, đa găl ayŏng. Hmâo ñu mưč, ñu mưč đa ta lĕ ñu hil kơ ta, ñu lĕ mưč mač kơ mơi gơ̆, abih bang bruă ñu lĕ gih ngă anŭn lĕ, ngă kiăng kơ ƀơ̆ng prăk ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ñu lĕ anŭn. Mơi anai sĭt ƀing krŭ ñu lĕ. Ih thâo mơi ñu lĕ, mơi dŏ pơ Mi anai đưm đă hlâo dih, ơi khua ka djai ôh, mơi gum gôp prăk mơi hmâo khă. Ta lĕ prăk mơi hmâo prăk mơi, mơi djru mơi mă bruă anŭn ƀing krŭ, ƀing gih kơ̆t gih krŭ, anŭn ñu mưč kơ mơi gơ̆. Ih ƀuh yơh, tơlơi hiăp anŭn. Hiư̆m pă ta mĭn tơlơi anai. Ñu anŭn ƀu kiăng hiăp kâo iâu ñu dua tlâo wơ̆t lĕ ñu ƀu mă mai ôh. Kơnơ̆ng ñu nhắn tin yơh, ñu čih, ñu hră, čih hră yơh kâo. Anŭn kâo lĕ ih anai, ayŏng adơi ah, abih bang tơlơi anai. Ƀu djơ̆ tôm klôm ayŏng adơi dŏ čar Mi hmâo lu mơnuih hiam ñu anŭn kơnơ̆ng ha čô dua čô ñu lĕ jing ngă asâo Yuan yơh, anai ñu. Mlam anai lĕ ñu čăt kơ kâo mơ̆n, jing 12 mông. 12 mông kém. Ñu čăt kơ kâo lĕ ruai, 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 ih lăng yơh, ñu lĕ abih bang bruă, bruă gih ngă anŭn lĕ. Dŏ tơi tơnap ƀing ih, ih ƀuh yơh, ñu mưč kơ ta pô. Anŭn kâo tơña lăng ih, abih bang mĕt wa, tơdah ƀing ih, tơdah ih ngă asâo Yuan, ih khŏm thâo krăn ih Yuan ih pô, ih anăm thâo krăn kơ bruă Đêga ta pô. Ih pơư, ih lĕ ih ană čư̆, ih lĕ ih. Kâo ƀu djơ̆ ană čư̆, kâo mơnuih Đêga ayŏng adơi ah. Mă mơ̆ng kâo dŏ lŏn čar Việt Nam kâo ka thâo ôh ană čư̆. Kâo thâo mơ̆ Đêga đôč yơh. Samơ̆ ƀing ih dŏ pơ Mi, ih lĕ dŏ pơ Mi dih, ih pơang ih. Lu mơnuih kơ ană čư̆ kơ hiam mơ̆n ñu lah čô ñu anŭn mơ̆n. Ñu mưč. Hlâo đa kâo hiăp tơm ñu sa wơ̆t. Ruă ruai ñu hil nač kơ ayŏng adơi ta dŏ yua ngă mă ñu lĕ. Dah ih lĕ mơi ih ngă anŭn ih thâo mơ̆ văn phòng mơi dŏ pơ-ĭt hră ră anai arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang ta anai. Pơ ih văn phòng ƀơi ih pơdah brơi kơ mơi brơi mơi thâo. Ih mă bruă, dah ih mă bruă sĭt kơ ană ƀôn sang. Anŭn ayŏng adơi. Ră anai mơi mă bruă mơi hmâo băng kơ ayŏng adơi ta. Mơi hmâo băng kơ tơpul Yuan kiăng djru kơ mơi pô. Mơi mă bruă rĭm čô ayŏng adơi ơi wơ̆t anih lŏn tơpơngư, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih. Mơi ƀu lăng kơ tơlơi rơgơi, mơi lăng bruă pô ƀơi ngă djơ̆ pô anŭn mơi tui yơh. Đưm đă ră hlâo đơ Wiang Mơthom. Kơ sô mơi tui yua kơ mă bruă sĭt. Djai lĕ Wiang Mơthom ơi khua ta ană djai laih. Hiư̆m pă. Ƀing tơdơi ñu pơdah ngă mă bruă dơ̆ng. Tơlơi ñu ngă mơi ƀu thâo ôh. Yua hơget mơi ƀu thâo, mơi thâo ƀuh ôh jing. Anŭn ayŏng adơi. Lu kơ hiăp tơm ayŏng adơi ta, đa pơdih đa pơ anai, lĕ abih bang bruă ta ƀuh klă thâo pơñen kơ bruă ngă. Đa pơmưč dơ̆ng ta lĕ đa, ih ƀuh ah. Hiư̆m pă lĕ. Đa pơ-ư lĕ mơi ană čư̆, ană čư̆, ƀing ană pơčư̆, mơi djơ̆ ană pơčư̆, ta ka či thâo ôh mĕt wa ayŏng adơi ah. Arăng thâo ih lĕ ană čư̆ tŭ, ană Đêga tŭ, abih bang arăng thâo kơ bruă ih ngă djơ̆ anŭn arăng tui yơh. Ană plơi pla ñu thâo krăn, ană plơi pla ñu ƀu hmâo lăng kơ tơlơi prăk mah ih, ană plơi pla ñu hmâo lăng sang dŏ dih đĭ ih ôh ayŏng adơi ah mĕt wa. Ană plơi pla ñu lăng kơ bruă ta ngă, wơ̆t kơ mơi pô kơ kaih mơ̆n. Anŭn brơi ih thâo mưn, ƀuh klă. Biă mă thâo kơ kơsô hlâo ñu mă bruă anŭn dah hơčâo ñu anŭn ñu ƀu hmâo pô hlơi, sơ pă tŭ ơ hră kơ ta anŭn ñu. Nao čar anai, nao čar adih. Yua mă hmâo anăn mă mơ̆ng ta ur krao anai yơh. Mă mơ̆ng thun 2001. Anŭn yơh arăng iâu ñu. Ñu nao djăp anih ih ƀuh yơh. Lịch sử ñu ih lăng ih ƀuh yơh, ayŏng adơi ah. Tơ dưi yơh ƀing gih dưi ngă gum gôp prăk anai ayŏng adơi ah. Biă anŭn pơ anih. Ngă sang jơnum, ƀơi čar Kur hlơi brơi anŭn. Yua mă mă ayŏng adơi ta ur krao anŭn mơ̆ hmâo. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ră anai ih mưč kơ plơi pla, mưč ayŏng adơi lĕ. Pô anai ñu sĭt ñu kơ asâo Yuan yơh. Brơi ih thâo klă, ƀuh pơñen kơ tơlơi anai mĕt wa. Laih dơ̆ng, rĭm hrơi mông mơi pơdah đĭ ruă rơwe. Laih dơ̆ng, lu mơta tơ ƀuh, pơ anih lŏn čar Việt Nam, mơi dŏ tŏng krah anai lĕ. Mơi ƀu djơ̆ mă bruă khua anai ƀôdah khua adih. Anŭn đa lĕ anai lĕ kâo, ƀuh kơ hiăp tơ anai lĕ, hiăp ƀing ñu ñu hmâo krŭ ôh. Hiăp ƀing ñu ñu hmâo, mơi mă tơlơi pơhing, mơi ƀu thâo ruah ƀing krŭ ƀôdah ƀing hmâo krŭ ôh. Abih bang mơi mă sô sel. Samơ̆ mơi mă anŭn lĕ pô ƀơi djơ̆, pô ƀơi tlĕ. Mơi thâo. Yua anŭn. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta abih bang bruă kơnơ̆ng ta lĕ ta pơkah dăng ta pô, pơmưč dăng ta pô, tơlơi anŭn ƀu kiăng sa mơta tơlơi kơt ôh. Anŭn kâo tơña tơ ñu kơ lĕ ih ta ih mă bruă kơ ƀôn sang, ih pơdah wĕ trụ sở văn phòng ih brơi mơi thâo, mơi ƀuh klă. Anai ƀu kiăng pơdah ôh, dăp hĭ ñu lĕ mơi kiăng pơdăp huĭ ră thâo. Hơpin rai čơp dăp, hơpin rai thâo ƀu thâo ih dơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi ah, kâo ayŏng adơi. Anŭn kâo pap ñe kơ tơlơi kâo ră ruai anŭn kiăng ih thâo pơñen ƀuh klă. Ñu nick ñu lĕ Đêga. Rup ñu anŭn, rup ñu công an, rup ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu anŭn hmâo phara ñu jing công an. Kơnuk kơna ñu dŏ mŭt hrăm tơpul ƀing phung sang ană čư̆ tơ adih. Kơ sang jơnum ơi khua tơ adih ră anai. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah kâo ƀuh, ñu dŏ čih hră tơ̆ng mơ̆. Anŭn ih lĕ ƀing mơi, ƀing tơm ƀing ngă bruă ƀing ih, ƀu dưi nao, ƀu mơi ƀu gih rai pơ anai ôh. Mơi ƀu kiăng nao, ƀu gih mơi krŭ, mơi pơdăng tơlơi soh sat kơ ƀing Yuan anŭn. Ƀu djơ̆ mơi nao čar adih nao čar anai ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ mơi nao čar yua kơ pô hlơi pô anai pô adih. Yua hăng kơnuk kơna, mă bruă. Tơdah mơi mă bruă sĭt. Tơdah mơi tlĕ rơmô arăng mơi ƀu dưi nao pơ ih anŭn. Ƀing ih kar kaĭ mơ̆ ayŏng adơi. Anŭn tơlơi kâo ƀuh anai lu mơta kơ tơlơi gleh glan. Bruă ka ƀu kiăng ôh pơdăng pơƀuah dăng ta pô, pơmưč dăng ta pô. Bruă anŭn pô hlơi thâo ngă brơi kơ ngă yơh, pô hlơi thâo hiăp brơi kơ hiăp, pô hlơi thâo rơwe brơi kơ rơwe, pô hlơi thâo sŏ ia kơ sŏ ia bruă anŭn. Anŭn kơ ñu thâo jing. Ta anăm mưč ôh dăng čri pê ta, dăng čring črê đe pơnar ta ayŏng adơi. Đa lĕ bruă mơi anai djơ̆ bruă adih, ƀu djơ̆ bruă adih kơ Yuan, bruă adih kơ Yuan. Anŭn kâo lĕ lu lu wơ̆t laih. Ta hmâo bruă hăng Mi hă, ƀôdah ta hmâo bruă hăng Yuan. Ta hmâo bruă hăng Yuan, ta khŏm hiăp hăng Yuan, pơdah hăng Yuan. Mă tơlơi soh Yuan, pơdơ̆ng hăng Yuan, rơwe hăng Yuan yơh, ta hmâo bruă hăng Yuan. Anai ta hmâo bruă hăng Yuan, ta hmâo nao pơ Yuan, ta hmâo pơrơjah hăng Yuan. Hơtŭt anai pơrơjah dăng ayŏng adơi ta, hơtŭt anai pơdah lĕ pơ Mi tih yơh. Mi ñu hmâo mơ̆ng rơbeh ôh ayŏng adơi. Yua anŭn. Ih ngă bruă anai abih bang bruă kâo tơkeng, ta lĕ thâo yơh, ta hmâo ơi khua ta chấp nhận lĕ ta jing pô phŭn pô lŏn. Arăng chấp nhận kiăng lĕ kơ ta, ta jing pô phŭn pô lŏn. Hiư̆m pă lĕ. Hơpin rai či djru tơdang, yua mă ta pô yơh. Nao pơ adih tŭ, nao pơ adih abih bang bruă ta ƀut ha sa. Hiư̆m ha sa? Mrô sa bruă. Mơi kiăng tơ ih thâo mơran jua ih anăm mưč dăng tơdruă tơ ih pô ôh.